befundisile utata befundisi bonke nebandla lonke liphela ndingandisiwe kokubalulekileyo nokhulu ndisinisiwe ndiyamthanda kakhulu Yesu fikileyo wayishintsha impilo yam ndiphuma phaa kulaa branch yaseXhorha ukuza kwam apha kukuzovula nje Nkonzo kodwa njena xa sesikhona njena nyani umuntu ingasangazinikela nyani azixelele into ngabana nyani amazulu aphakama iphakamela impilo yami kodwa phambi kokuba ndinikezele inkonzo khona nje amazwi akuncwadi kaLeviticus apho athi undikhoyo ndithume uMoses ukuba alixelele lonke ibandla lakwaSirayeli into ngabana maliphile ngcwele ngoba naye ungcwele so namhlanje ekuseni ngalomazwi andiphakamelayo nyani kuyafuneka umuntu azixelele into ngabana mna ndizophila ngcwele because ubungcwele ilicense yokungena ezulwini without holiness awukwazi ukungena ezulwini yiyo lento namhlanje kuze kwabhalwa kule Bhayibhile into ngabana masiphile ngcwele ngoba nalowo wasifela ungcwele so namhlanje nyane enhlizweni yakho umuntu angangajongi into ubana yenzayo kodwa ngazixelela into ngabana mina leli into ndiyenzela uzuko lukaThixo leli into ndifuna ukumkholisa without holiness awumkholisa uThixo ingakho namhlanje ekuseni esithi into ngabana makuphile ngcwele ngoba naye ungcwele egameni likaYesu ndicela ubuyisele Nkonzo Pastor Sivungu.
Afraid not to tandulala. Shazu shumaya kuthanda Shithanda amantombazana. Shithanda amadoda. Bayalifanga lifuneka amajoni. Sikhokhe sinqamile mfondini. Sathi ikhopho sinqamile. Sisikhulu. Khulula ngakhosi usithi. Fondini theke. Kanento. Ubani uphathi wamajoni. Thake khomanda mfondini sikhulu.
Anibulise ke kumoya oyingcwele okhona phakathi kwethu. Senibulisa utata umpostolo, nibulise ibandla lonke lenkosi Yesu. Haleluya. Ngingomfundisi uSivungu, ndenzelwe inceba inkosi Yesu, ndasindiswa. Izono zami sixolelo. Ngicela nje sithile kuMateyu chapter 28. Siyathandaza egameni lika Jesu. Ngicela nje unifundele uverse 52 no verse 53 yedwa. Chapter 28, chapter 27, verse 52 and 53. Verse 52. Yes. 27. Verse 52. Namangcwaba avuleka. Bathi nabantu abaninzi ababefile bavuka. 53. Baza baphuma emangcwabeni emva kokuvuka kukaYesu ekufeni, bangena kuso isixeko esingcwele, babonakala kubantu abaninzi. iBhayibhile kule ndawo ithi xa ithetha inkosi uYesu emveni kobana ibethelelwe esiphambanweni yaze yafa yaze yangcwatywa, emveni kokubana inkosi Yesu ithe yangcwatywa, kunento enimangalisayo apha kule vesi lencwadi kaMateyu. Ithi iBhayibhile xa ithetha kule ndawo ngosuku lokuqala uYesu engena ngaphakathi engcwabeni, into yokuqala eyaye yenzeka kuthiwa kwabonakala amaqhawe asendulo, amangcwaba oMoses avuleka. Ngexesha kuvuleka amangcwaba, waqala yabonakala indoda yomthetho egama layo elinguMoses. Abantu ababebethelela uYesu, abantu bomthetho, abaFarisi namaSadusi nabefundisi bomthetho, bathi ngenxa yabantu ababemile bedifenda umthetho kaMose, ngoba uYesu babengenaso isityhilelo sakhe. Nansi into eyenzekayo kule ndawo, uYesu uthe xa efika ngaphansi komhlaba, into yokuqala kuday 1 efika, wafike wathatha iparadise, ngoba ngela xesha kuwa uAdam e-Eden, into yokuqala eyalahleka, kwalahleka lento okuthiwa iparadise. Ayibo, haleluya. Uyabona uThixo udala izulu, wadala umhlaba, wabe sedala ikingdom. Kule kingdom yakhe, ayibo, haleluya, kule kingdom yakhe wabeka abantu, wabanika what is it gods, not God but gods. Ngamanye amagama xa ithi gods, ubenze bafana naye, baliki lower than yena, wabe sebanika ikingdom. Kule kingdom abanika yona, wabeka indoda egama layo linguAdam. Ngexesha beka le ndoda enguAdam, jonga ke xa kukho ikingdom, ngaphakathi kwikingdom kukhona onke ama-resources ekingdom ayenza ikingdom ibe ntle. Hayibo, haleluya. Njengoba ayenza ibe ntle ikingdom, apha izitrato zakhona zazizihle, kukhona idiamond, kukhona igolide, zonke izinto ezintle. But ngexesha bangena esonweni, ivuya noEfa, into yokuqala eyenzeka yaba kutshintsha kwekingdom. Ngexesha kutshintsha ikingdom, ubukumkani bukaThixo baqale bashifta benjenje. Ngexesha belokade bunje, batshintsha baba njena, zonke into besingaphezulu zaba ngaphansi. Hayibo, haleluya. Including iparadise nayo yaba ngaphansi ngenxa yesono. Umuntu akabi yigod oba yi-human being, waba ngumntu igama elithi umntu ligama lokuwa, but abantu zii-gods. Ngexesha base-Eden abantu bazii-gods. Hayibo, haleluya. Athi uYesu xa ethetha, anizazi na into yobana ningothixwana? Anizazi na into yobana ningothixwana? Yaba ngaphansi iparadise, ngexesha ingaphansi komhlaba. Hayibo, haleluya. Ngexesha ingaphansi komhlaba, abantu baqhubeka bephile esonweni. Kunento endiyithanda kule ndawo into yokubana kunamaqhawe asendulo ayaphetha ivangeli kaThixo. Hayibo, haleluya. Ayaphetha ivangeli kaThixo, bafa ngexesha bafa bahleli ngaphansi eparadise. Hayibo, haleluya. Now uYesu xa ifika phaa ngaphansi, into yokuqala ukhupha amaqhawe. Ngexesha akhupha amaqhawe, akabathathanga
basezulwini kodwa bathathile wangena nabo esitratweni ngexesha bangena esitratweni baqhuba imvuselelo bephume eparadise ngaphansi. Haleluya. Jonga waqhuba imvuselelo ngexesha uYesu waqhuba imvuselelo esengumntu esenyameni waqonda aba basabanjwe ngumthetho basabanjwe ziziprofeto zabaprofeti ababona into yokubana mna sendifikile njengomntu ezofezekisa umthetho nomntu ezofezekisa iziprofeto zabaprofeti waqonda mandiqale ngaba ababeprofeti ababambele kumthetho wabo wavuka Elijah bangena esitratweni baqhuba imvuselelo ngexesha baqhuba imvuselelo uYesu watshona ngaphansi naye waqhuba imvuselelo washumayisa bonke abazange bavuma ukuguquka ngexesha likaNoah wabaxa into yokubana yiyo linceba nanithatha linako umusa wami ngoba into endizele emhlabeni kodwa ndizele uzokhulula nini. U-Israyeli wayemangele oMose bebonakala esitratweni oObhadiya bebonakala esitratweni oElisha beqhuba imvuselelo kwa-Israyeli ngexesha qhuba imvuselelo uYesu wanyuka neparadise entsha nasuka ukuthi wahamba nabo wangena kwisixeko esitsha sasezulwini apha kuso khona ubukumkani bukaThixo njengoba nathi silapha elagunya uYesu awalinika Petrose wathi izikhiya ndizinika nina esikhiya ndinika sona ayikho indawo awunongena ungavuli kuyo ungavuleki. Ngiyabona apha kuthi siphethe isikhiya njengoba siphethe isikhiya kunendawo sawungena kuzo usathana avalela abantu xa singena ngaphakathi sisebakhupha cha siyavula bayaphuma abantu siyavula bayaphuma abantu abaphansi komhlaba siyabakhupha abasesibhakabhakeni siyabakhupha abaphansi kwamanzi siyabakhupha abaphansi komhlaba siyabakhupha asibeke nyawo siyathanda ngegama likaYesu ngegama likaJesu siyabakhupha Prepare